Good morning, everybody, and welcome to this extremely important workshop regarding use of your Android phone or your iPhone as a mini laptop. सभी को नमस्कार और सभी का स्वागत है ये बहुत ही important वर्कशॉप में, जहां हम ये आपको बताने वाले हैं कि आपके हाथ में जो आपका लैपटॉप है, उसको आप किस तरह से एक छोटे से आपके हाथ में जो आपका एंड्रॉइड डिवाइस है उसको आप किस तरह से एक मिनी लैपटॉप की तरह यूज कर पाओगे। आज के ये सेशन में हमारे साथ कई सारे देशों से लोग जुड़े हैं, तो हम बारी बारी में अंग्रेजी और हिंदी में बातचीत करेंगे। सबसे पहले हम उन सभी का स्वागत करेंगे जो बाहर से हमारे साथ जुड़े हैं। वेलकमिंग ऑल पार्टिसिपेंट्स हु हैव जॉइन्ड फ्रॉम आउटसाइड इंडिया। We understand there are participants from Philippines, Bangladesh, Nepal, Bhutan, Sri Lanka, and as far as Kenya, who have joined us today. So welcome to all of you. Today, what we are going to demonstrate is something which is very revolutionary, and not many people have fully taken advantage of this system that we are going to show you. Most of us today depend on our smartphones for day-to-day needs. But we are not optimizing the power of the smartphone to write, especially if you are blind or low vision, because the touch face interface of typing is a very slow method for people who are blind and cannot see the digits on the screen. So they have to slide their finger, find the character, lift the finger, and it's a very slow method of operating your device if you want to write. And this causes a major limitation where you want to write longer documents and you're not able to do so using your Android or iOS device. So you're left to using your voice typing method, but again, that is not a very efficient way of writing long documents. So today we are going to demonstrate how to use the power of your Android mobile to do all these functions, which probably you might do using your लैपटॉप और डेस्कटॉप। हम में से कई सारे लोगों के पास एंड्रॉइड डिवाइस है, स्मार्टफोन्स है, कुछ लोग आईफोन भी यूज करते हैं और बहुत ही अच्छी तरह उसको इस्तेमाल हम करते हैं। पर जहां ये बात आती है कि भाई हम आईफोन या स्मार्टफोन एंड्रॉइड फोन से लिखे कैसे, जहां लिखने की बात आती है वहां हम बहुत स्लो हो जाते हैं, क्योंकि हमारे जो ब्लाइंड के लिए जो लिखने का तरीका है वो स्लाइड एंड लिफ्ट वाला तरीका है। आप कीबोर्ड के ऊपर उंगली को स्लाइड करते हैं और उसके बाद जहां आपको सही की मिलती है या कैरेक्टर मिलता है वहां आप उंगली उठाते हो, फिर वो टाइप होता है, फिर आप दोबारा स्लाइड करते हैं। तो ये करने में बहुत वक्त लग जाता है और जिसकी वजह से कई सारे हमारे दोस्त जो स्मार्टफोन्स यूज कर रहे हैं वो अक्सर वॉइस टाइपिंग का इस्तेमाल करते हैं। अब वॉइस टाइपिंग भी तरीका अच्छा है, पर ये वॉइस टाइपिंग के तरीके से आप लंबे डॉक्यूमेंट्स नहीं टाइप कर पाओगे। अगर आपको मान लो कि कोई वर्ड डॉक्यूमेंट बनाना है या फिर आपको कोई पावर पॉइंट स्लाइड बनानी है, तो अक्सर हम लैपटॉप के ऊपर ही डिपेंडेंट करते हैं, क्योंकि उसमें हम जल्दी से टाइप कर सकते हैं। तो ये सारी चीज हम स्मार्टफोन के ऊपर किस तरह से करें, वही चीज हम आज आपको दिखाने वाले हैं, डेमोन्स्ट्रेट करने वाले हैं, जिससे आप भी आपके स्मार्टफोन को एक बड़े शक्तिशाली डिवाइस की तरह इस्तेमाल कर सको। So for today's demonstration, what we are doing is we are connecting our smartphone to a USB keyboard, a plain simple keyboard with a USB, and this USB is connected to my smartphone. I am using a Moto G6 for demonstration purposes today. So I've connected it using a type A to type C OTG. Depending upon your phone, depending upon the connection type that your phone offers, you can also use a type A to type B, or you could also use a Bluetooth keyboard if available.
तो आज के डेमोन्स्ट्रेशन के लिए हम Moto G6 का इस्तेमाल कर रहे हैं और मैंने मेरे Moto G6 को एक सिंपल कंप्यूटर में इस्तेमाल होने वाले USB कीबोर्ड के साथ जोड़ा है। कंप्यूटर के ये कीबोर्ड के साथ जोड़ने के लिए मैंने टाइप A टू टाइप C OTG केबल यूज किया है। आप अपने फोन के कनेक्शन के हिसाब से टाइप A टू टाइप B भी यूज कर सकते हो, OTG जो पुराने फोन्स में आता था, सैमसंग वगैरह में अभी भी आ रहा है, या फिर आप ब्लूटूथ कीबोर्ड का भी इस्तेमाल कर सकते हो। So first of all, we need to understand the keystrokes which we are going to use on our keyboard to navigate around the Android phone. Once we learn these keystrokes, then we will start demonstrating the use of specific applications like Word, Docs, PowerPoint, PDF, and we'll move on from there. So सबसे पहले हम keystrokes की बात करेंगे कि अगर आपको कीबोर्ड से आपके फोन को चलाना है तो कौन से कीस्ट्रोक आप यूज करोगे, कीबोर्ड कमांड्स क्या है उसके, और उसके बाद हम आपको अलग अलग डॉक्यूमेंट्स को कैसे खोल के पढ़ें उसके बारे में आज जानकारी देंगे, जैसे कि वर्ड, पीडीएफ, एक्सेल वगैरह। So let us go through the navigation commands to use your keyboard. Remember virtually all your commands for using your laptop styled keyboard will start with Alt. That means you have to use your Alt key in combination with other keys to get your desired results. याद रखिए, आपको लैपटॉप जैसे काम करने के लिए Alt की का इस्तेमाल हमेशा करना पड़ेगा जब आप एंड्रॉइड के साथ काम कर रहे हो। तो नेविगेशन में हर जगह पे आपको Alt के साथ अलग अलग की के कॉम्बिनेशंस के साथ ही काम करना है। तो ये क्या क्या है वो अभी हम प्रैक्टिकली करते जाएंगे और आपको कीबोर्ड कमांड्स बताते जाएंगे। So now I'm going to demonstrate the keyboard functions, and I'm also going to spell out each keystroke which I am pressing on my keyboard so that you will be able to understand how the navigation happens. So I'm going to use first Alt right arrow to navigate on my home screen. So I'm pressing Alt right arrow. सबसे पहले मैं Alt और right arrow का इस्तेमाल करके home screen का navigation करने वाला हूँ। Arrow Setu notification. Stay safe from COVID-19. So I'm just Vodafone Play. Docs. Come on my home screen, and now I'm going to press Alt Control left arrow to go to the top left of my home screen. Home screen के top left में सबसे पहले आइकॉन के ऊपर जाने के लिए Alt, Control और left arrow का हम इस्तेमाल करेंगे। NDTV News. तो ये NDTV News जो है वो top left पे मेरा एक आइकॉन है। On my phone, I got this icon of NDTV News at the top left corner of my phone. Now I'm going to press Alt right arrow. BBC iPlayer Radio. So I've moved one slot to the right of NDTV News using Alt right arrow. जब मैंने Alt right arrow दबाया तो मैं NDTV से एक slot right पे move हुआ जो left to right swipe के बराबर है। This Alt right arrow gesture over here is equivalent to your left to right swipe with one finger. I am repeating it. एक बार और हम Alt right arrow दबाएंगे। Calculator. So हम calculator पे आए. So we landed on the calculator item. Now I want to go down. Remember, our home screen is designed in a grid view, or it looks like a table with columns and rows. So right now, if you have noticed, I've come to column 3, row 1. याद रखिए, हमारा जो होम स्क्रीन है वो एक ग्रिड व्यू या एक टेबल जैसे व्यू का उसका रचना है। तो जैसे हमने एनडीटीवी से 2 बार राइट किया तो उसका मतलब हम तीसरी कॉलम में हमारा फोकस आया, पर रो 1 में है। अगर हमें रो 2 में जाना है,
column 3, row 2. If I want to go to column 3, which I am in currently when I am on the calculator icon, but I want to go to below into the next row, I'll press Alt down arrow and I'll come to the next row, but in the third icon in that row. Ghana. So I have come down, I have used Alt down arrow and my focus is on Ghana icon. So मैंने Alt down arrow किया तो मेरा focus एक रो नीचे उतरा. अगर यहां से भी हम एक रो नीचे उतरना चाहेंगे, दोबारा हम Alt down arrow करेंगे. If you want to still go down, you just press Alt down arrow to go down. LinkedIn. And I'll come on LinkedIn. If I want to go to the last icon on my screen, I will press Alt Control right arrow. मेरे स्क्रीन पे आखिरी आइकॉन पे जाना है जो बॉटम राइट में होगा, तो उसके लिए I'll use Alt Control right arrow. So I'm pressing Alt Control right arrow. Phone. और मेरा फोकस फोन पे आ गया जो बिल्कुल राइट साइड पे एंड में मेरा आइकॉन है. अगर मुझे ये लाइन के अंदर लेफ्ट जाना है तो अगेन आई विल यूज लेफ्ट ऑल्ट लेफ्ट एरो, तो आई कैन नेविगेट टू द लेफ्ट. Zoom. सो आई एम गोइंग बैक, ऑल्ट लेफ्ट एरो. सो मेरा फोकस एक सेल पीछे हटा. अगर हमें ये स्क्रीन से दूसरे स्क्रीन के ऊपर जाना है, होम स्क्रीन चेंज करना है, तो होम स्क्रीन चेंज करने के लिए हमारा फोकस जो है, हमारा जो मेन विंडो है उसमें होना चाहिए. करंटली मेरा जो फोकस है वो बिल्कुल Email. Zoom. Your meeting attendees are waiting. फेवरेट्स के अंदर है. Zoom. फेवरेट्स के अंदर वो नहीं काम करेगा. सो हमें एक लाइन ऊपर आना है जहां हमारा मेन फोकस होगा. Zoom. अप एरो. Start button. Ringer silent. सॉरी, मेरे Meet and chat. गलती से मैंने जूम के आइकन को टैप कर Home screen 1 of 3. Okay. Zoom. So I'm coming back on Zoom. Sorry. So गलती से मेरा हाथ लग गया था टच स्क्रीन के ऊपर. कीबोर्ड के बिल्कुल मैंने बगल में फोन रखा है, इसलिए ऊपर उसका टच हो गया. So I by mistake touched the Zoom icon on my touch screen because I left my phone right next to my keyboard. So I just pressed the back and came back to the Zoom icon. So now I'm pressing Alt up arrow. App list. I've come to the app list. I'm still going to press up arrow. WION. And this is my last row in my home screen. I'm going to press Alt right arrow. Google Pay. ये Google Pay जो है मेरे फोन पे, मेरे स्क्रीन पे सबसे आखिरी आइकॉन है मेन स्क्रीन के ऊपर. This is the last icon on my home screen. And now if I press Alt right arrow, I'll jump to the next home screen. Chirag Mobaji. Cool. Home screen 2 of 3. So for those who are sighted, who are viewing my screen, they would have seen that my focus has changed to the next screen and I'm come back on home screen 2. If I press Alt left arrow, listen, it will say home screen 1 of 3. जैसे ही हम Alt left arrow करेंगे, तो आप सुन पाएंगे कि home screen 1 of 3. Google Pay. Home screen 1 of 3. फिर से मैं Alt right arrow करूंगा, ध्यान से सुनिएगा, home screen 2 of 3 बोलेगा. Chirag Mobaji. Cool. Home screen 2 of 3. So the moment I did Alt right arrow on the last icon, it has landed on the first icon on my second home screen. So this is how you navigate your home screen. I'll go back to my home screen 1. Google Pay. Home screen 1 of home screen 1 पे आ गया हूं. अगर हमें ये होम स्क्रीन के ऊपर नोटिफिकेशंस में जाना है, जो हम 2 फिंगर ऊपर से नीचे स्वाइप करके खोलते हैं, तो उसके लिए कमांड है Alt Control N for notifications. If I want to open my notifications, which we normally do by pulling down from the top using 2 fingers on an Android phone, I will use Alt Control N. The same command which we use to start and stop NVDA on your desktop, Alt Control N. So I'm going to press Alt Control N. Notification shade. 11:14 a.m. Notification shade. So it said 11:14 a.m. and it said notification shade. So Alt Control N से हम notification में पहुंच गए. Now if I use my Alt right arrow,
I will scroll within the notification area icons. Now I'm pressing Alt right arrow again, and I'll be scrolling within the notification area icons on the top of my screen. Battery 95%. Sun 21 Jun. Bluetooth connected. Do not disturb. Wi-Fi 2 bars. Phone 2 bars. Correct? So I'm right now in the notification area, as you could hear and understand that my focus is locked in the top row of the screen. So जैसे आपने सुना और समझ पाए होंगे कि मेरा फोकस जो है वो टॉप में चला गया है, नोटिफिकेशन एरिया में चला गया, और ऑल्ट राइट एरो या लेफ्ट एरो करने से वो फोकस वहीं पे रहता है जब तक हम उसको नीचे नहीं लाते दोबारा. If I want to come back to the home screen, I just have to use another command. Alt Control H, H for home. So if I press Alt Control H, my focus will come back to the home screen. अगर मैं Alt Control H यूज करूंगा, H for home, तो मेरा फोकस दोबारा होम पे आ जाएगा. Home screen 1 of 3. Google Pay, home screen 1 of 3. And see, my focus has come back to the same icon from where I pressed the notification icon. जैसे मैंने Alt Control H किया तो मेरा फोकस दोबारा Google Pay पे आ गया. जहां से हम नोटिफिकेशन में गए थे वहीं पे दोबारा मेरा फोकस Alt Control H दबाने पे वापस आ गया. Now if I want to quickly go and check the battery status or the time and come back without going into the notification area, that means I just want to check the status and come back again, then I have to use Alt Control Up arrow. Alt Control Up arrow will take me into the notification area, and down arrow will bring me back into the main focus area. अगर मुझे सिर्फ नोटिफिकेशन देखना है और वापस आ जाना है तो मैं Alt Control Up arrow करूंगा और फिर डाउन एरो करूंगा तो दोबारा वापस मेरा फोकस यहीं पे आ जाएगा. So now I'm pressing Alt Control Up arrow. Battery 95%, notification shade. So मेरा फोकस ऊपर चला गया नोटिफिकेशन में. Now I'm pressing Alt Control Down arrow again. Google Pay, home screen 1 of 3. And I'll come back to the Google Pay home screen by using Alt Control Up and Down arrow. Alt Control Left will take me to the first icon on the screen. Alt Control Right will take me to the last icon of the screen. Alt and Right, Left, Up and Down arrow will only take me up and down within the home screen. Unless I'm on the last item of the home screen, then it will take me to the next item on the second home screen. So दोबारा हम दोहराते हैं. Alt Control Up और Down से हम नोटिफिकेशन में जाएंगे, स्टेटस में जाएंगे, और अब दोबारा Alt Control Down arrow करेंगे तो जहां थे हम वहीं आ जाएंगे. अगर हम Alt Control Left करेंगे तो जो हमारे होम स्क्रीन के पहले आइकॉन पे जाएंगे. Alt Control Right करेंगे तो हम हमारे होम स्क्रीन के आखिरी आइकॉन पे आएंगे. आखिरी आइकॉन पे आके हम अगर Alt Right arrow करेंगे तो हम सेकंड स्क्रीन पे जाएंगे अगर हमारा सेकंड स्क्रीन है तो. So this is how you do your basic navigation on the screens. Now, a lot of us use global context menu and local context menu. So how do we open local context menu and global context menus? Let's see that. हम में से कई लोग लोकल कॉन्टेक्स्ट मेन्यू और ग्लोबल कॉन्टेक्स्ट मेन्यू जो हम एल करके बनाते हैं या ऊपर से नीचे एक फिंगर करके वर्ड्स, कैरेक्टर्स वगैरह जो यूज करते हैं, उसका भी, ये जेस्चर का भी हम कई सारे लोग इस्तेमाल करते हैं. तो वो जेस्चर्स को भी हम कीबोर्ड के जरिए कर सकते हैं. तो वो कैसे करेंगे हम? सो ऑल्ट स्पेस से हम ग्लोबल कॉन्टेक्स्ट मेन्यू खोलेंगे. सो हम ऑल्ट स्पेस दबा रहे हैं. Alert global context menu. Read from top 1 of 10 in list 10 items. And this has opened the global context menu by pressing Alt space. If I now use the down arrow key, it will run me through all the different options on the local context menu. So I'm pressing down arrow. Sorry, Alt down arrow. Read from next item 2 of 10. Always remember Alt in combination with your keys. So अगर हम अब Alt down arrow यूज करेंगे तो वो ये लोकल ग्लोबल कॉन्टेक्स्ट के अलग-अलग ऑप्शंस में हमें लेके जाएगा. Repeat last utterance 3 of 10. Spell last utterance 4 of 10.
और इसमें से कोई भी आइटम को एक्टिवेट करनी है तो हमें दबाना है Alt Enter. Now if I want to activate any of these keys, I just need to press Alt Enter. So if I want to say repeat last utterance, Repeat last utterance 3 of 10. and I will just press Alt Enter. Google NDTV News home screen 1 of 3. Correct? So it came up to NDTV News and it repeated that. Now if I want to use the local context menu. So for local context menu, just add shift to the global context menu, that is shift alt space, and you will open the local context menu. अगर local context menu खोलना है तो हमें जो alt space किया था global के लिए उसमें एक shift को add कर दिया हमने, तो shift alt और space दबाएंगे. Alert local context menu. Selected actions 1 of 2 in list 2 items. तो ये local context menu खुल गया. And again, I can use my Alt down arrow to run through the local context menu. Navigation 2 of 2. So this is navigation. If I press Alt Enter on navigation. Alert navigation. Selected default 1 of 7 in list 7 items. And you will find characters 2 of 7. Characters, words 3 of 7. words, paragraph 4 of 7. All these can be found the same way as you would use your one finger down swipe. Motapler. NDTV News home. So to come out of this, I just pressed escape and the menu closed and I came out of the menus. तो जैसे आपने देखा मैंने Alt, Shift और Space बार यूज किया तो उसने लोकल कॉन्टेक्स्ट मेन्यू खोला. वहां हमें दो ऑप्शंस दिखे, एक्शंस और नेविगेशंस. अगर हम नेविगेशंस के ऊपर Alt एंटर किया तो वहां पे हमें वही सारे ऑप्शंस मिले जो आपको एक उंगली ऊपर से नीचे करने पे मिलते हैं, जैसे कि वर्ड, कैरेक्टर, लाइंस, हेडिंग्स वगैरह जो मिलते हैं वो सारे आपको वहीं पे आसानी से मिल गए. अब हम जैसे कोई कैरेक्टर को या किसी आइकॉन के ऊपर लॉन्ग प्रेस करते हैं. लॉन्ग प्रेस का शॉर्ट कमांड है Alt Shift Enter. If you want to long press on any icon to perform any actions, the command is Alt Shift Enter. To activate any icon, that means if you want to just double tap, use Alt Enter. But to long press, Alt Shift Enter. So for example, let's check हमारा focus कहाँ पे है अभी. BBC iPlayer, NDTV News. NDTV. So my focus is on NDTV. Now if I want to use the long press icon, I will just press Alt Shift Enter. I am pressing Alt Shift and Enter. Shortcuts. So उसने जो Alt Shift Enter से जो long press में जो हमें options मिलते हैं वो सारे खोल दिए. It has opened all the options which you get by using your long tap on it. So I am pressing Alt down arrow to see what we are having. Live TV. Photos. Sorry. By mistake, I just pressed Alt Enter instead of Alt Shift Enter, and that is why it activated the icon. I'm just pressing back and coming out. Videos. News beeps. NDTV News. BBC iPlayer Radio. Okay, so we're back on the home screen. NDTV News. Right? And we'll try and press Alt Shift Enter. And then Live TV. Unfortunately, this App Info button. there it is. App Info. News beeps. Correct? App Info button. Widgets button. So this is how you activate a long press command. To come back out of this option, you can use Alt Backspace. Back के लिए command है Alt Backspace. So Alt Backspace will bring you out of the menu and back to your home screen. Live TV. Or you could also press Alt Control Home to go back to your home screen. So this is back to my home screen. Now, BBC iPlayer Radio. I'm just going to revise what we saw. I'm going to repeat the commands so that everybody is
comfortable with these commands. Alt down arrow, up arrow, right arrow, left arrow to navigate up, down, left, right. If you want to activate any icon, Alt enter. If you want to open or close anything, if you want to close anything, Alt backspace. It will close the application, or Alt control backspace in some applications, but generally Alt backspace will bring you back one screen. Alt space will open global context menu, and Alt shift space will open the local context menu. Similarly, Alt Control N will open your notifications, and Alt Control H will bring you back to the home screen from any screen. I'll just repeat these commands in Hindi also. So, अगर हमें स्क्रीन के ऊपर कहीं भी जाना है, ऊपर नीचे लेफ्ट राइट, तो ऑल्ट के साथ अप एरो, डाउन एरो, लेफ्ट एरो, राइट एरो यूज करेंगे हम. किसी भी आइकॉन को हमें डबल टैप करना है तो वहां हम ऑल्ट एंटर दबाएंगे. लोकल कॉन्टेक्स्ट मेन्यू के लिए ऑल्ट स्पेस दबाएंगे. ग्लोबल कॉन्टेक्स्ट मेन्यू के लिए ऑल्ट शिफ्ट स्पेस दबाएंगे. नोटिफिकेशन के लिए ऑल्ट कंट्रोल एन और होम के लिए ऑल्ट कंट्रोल एच. यहां तक अभी हमने देखा. ये सारे कमांड्स आपको हर स्क्रीन पे काम आने वाले हैं, इसलिए हमने ये कमांड्स को आपको सबसे पहले दर्शाया. So these sets of commands are going to be useful to you at all points. Wherever you go, whatever application you open, this general set of commands will be useful to you. Now, one set of command is left in the general thing is then that is opening your overview to dismiss all applications, and that is for dismiss all applications or new notification from incoming call, a speed audi. Incoming call. Picture. Actions. Actions. Window. 11:27 a.m. Quick setting. I'm just not able to get rid of this call. Do not disturb. Selected on mobile data. Okay, thank you. Service update. Okay. Selected off hotspot switch. 11:27 a.m. Notification shade. Amazon Music. Home screen 1 of 3. Back on the home screen. Okay. So now I wanted to show you recent items or overview. So recent items is R. So again, we are going to press Alt Control R for recent items. Recent apps. Zoom. And then use your Alt left arrow to find the dismiss all button. Clear all button. And this is my clear all button. And I'm going to press Alt enter. Home screen 1 of 3. And BBC my recent iPlayer radio. applications have been dismissed. तो recent applications या overview जो हम कहते हैं, उसको खोलने के लिए Alt Control R करेंगे. Alt Control R करके आपको Alt left arrow करके आप जाओगे तो आपको clear all या dismiss all जो भी आपके फोन में बता रहा है उस पे जाना है और वहां पे Alt enter दबा देंगे तो ये आप immediately सारे applications को dismiss भी कर सकते हैं. So this is the general overview of your command list. Now we shall try and open particular applications or file types, and we will see how to read each file type and what are the options available so that you will understand the power of your phone. ये जानकारी के साथ अभी हम आगे जाके एक एक फाइल टाइप को खोलेंगे जैसे वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट वगैरह, जिससे आपको अंदाजा आएगा कि आपके फोन के ऊपर भी आप सब कुछ कर सकते हैं जो एक लैपटॉप के ऊपर आप कर सकते हो. तो जिनके पास लैपटॉप नहीं है बड़े ध्यान से सुने. So now I'm going to go into all applications, and under all applications I'm going to open my drive folder, right? So all applications, for that I'll just go right at the bottom of my screen
Phone. And I'm just going to press Alt left arrow to find all apps. Messages. Outlook. App list. And this is my app list. तो मैं जल्दी से बॉटम में चला गया, Alt Control right arrow करके, और वहां से फिर Alt left arrow करते करते 3 से 4 बार किया तो फेवरेट्स रो से बिल्कुल ऊपर आ गए, तो वहां ऑल एप्स हमें मिल गए और यहाँ पे हम Alt Enter दबाएंगे. So now I'm going to press Alt Enter to open all apps. App list. Search apps edit box. So this is my search. I can type here or I can use my Alt down arrow to find the drive icon. I want to open my Google Drive icon, remember. So यहाँ पे अगर मैं टाइप भी कर सकता हूँ एप्लीकेशन का नाम, या मैं Alt down arrow करके Google Drive का जो आइकॉन है वो ढूंढ के उसको खोलना है मुझे. तो I am using Alt down arrow. Docs. Amazing MP3. So this Search is apps edit box out of group. Docs. Docs. Contacts. Messages. 6x6 in grid 22 rows 5 columns. Aquamail Pro Unlocker. Showing up. Bookshelf. Be my camera. And I'm just going down. Device help. And this is device help. So I should go left. Contacts. Sorry, right. Docs. And Dolby Audio. Docs. it is 6x6. Amazing MP3. Amazon Kindle. Amazon Music. 6x. Arikiasetu. Auto speaker. Auto TTS. Calculator. Calendar. Camera. Cache reader. Chrome. Clock. Contacts. Device help. Docs. Dolby Audio. Drive. there. It is. Sorry, I missed it the first time. It was right next to Dolby. So now I'm going to open Drive by pressing Alt Enter. Drive. Enter the Google Drive. Drive. खुल गया. So I opened Drive by pressing Alt Enter. Now I'm going to press Alt down arrow to find a folder called Keyboard Demo because that is what we are doing right now. So Keyboard Demo नाम का एक folder मैंने यहाँ बना के रखा है जो मुझे खोलना है. Signed in as homeyarmobagdr.homeyarg. Computers tab 2 of 2 in list 2 item. Viewers grid button 1 of 7. More actions for demonstration button 2 of 7. Demonstration folder modified 12 April. This is demonstration folder. I'm pressing Alt down arrow. Keyboard demo folder modified 18 Jan 3 of 7. And this is keyboard demo folder. Now, on all drive items, you would have seen that after each file or a folder, there is a icon for options for that particular file or a folder. So if I press Alt right arrow, More actions for keyboard demo button. so it will show me more actions for keyboard demo folder. So if I want to remove this folder or move it, all these options are in here. We won't go there right now because we want to open this folder. Keyboard demo folder modified 18 So Jan. जैसे आप लोग को मालूम होगा जिन्होंने ड्राइव यूज किया है, ड्राइव के ऊपर हर फोल्डर या फाइल जो होती है उसके राइट साइड के ऊपर आप स्वाइप करते हैं एक बार तो उसके ऑप्शंस होते हैं. तो वही हमने यहाँ देखा कि कीबोर्ड डेमो फोल्डर है और उसको ऑल्ट राइट किया तो वहां पे हमें कीबोर्ड डेमो फोल्डर के ऑप्शंस दिखाई दिए. फिलहाल हमें ऑप्शंस में नहीं जाना है, हम कीबोर्ड डेमो फोल्डर के अंदर जाना चाहते हैं जहां मैंने कुछ डेमो फाइल्स रखी हुई है. सो मैं यहाँ ऑल्ट एंटर दबा रहा हूं. Create button. Showing items 1 to 7 of 7. The moment you press Alt Enter on any folder, it brings you to a button called Create, where you can open new files like a new Google Docs file or an Excel sheet or a PowerPoint. So this is the Create button, which is on the top left, where your folder is, where your focus is currently. जैसे ही आप Alt Enter दबाते हो फोल्डर में, तो सबसे पहले आपका फोकस जो है क्रिएट बटन के ऊपर आता है. क्रिएट बटन जो है टॉप लेफ्ट पे होता है और यहाँ पे आपको अगर कोई नया डॉक्यूमेंट खोलना है, डॉक फाइल खोलनी है, वर्ड फाइल खोलनी है, एक्सेल खोलनी है, तो वो सारे ऑप्शंस आपको इसके अंदर मिलेंगे जो हम थोड़ी देर के बाद देखेंगे. So I'm going to press Alt right arrow from here. Back button. So this is your back button. Keyboard demo. ये फोल्डर का नाम है कीबोर्ड डेमो. Search. This is your search. More options. And more options. So that is your top line. Sort by name 1 of 7 in list 7 items. And now I'm still going Alt right arrow. मैं Alt right arrow से ही आगे जा रहा हूँ.
Viewers grid button. BENETCH overview 1.pdf PDF modified 6 Jan 2016 2 of 7. And this is the first file, which is a PDF file. So let's see PDF file को किस तरह से open कर सकते हैं, read कर सकते हैं. So this is the first file, which is a PDF file, which we are going to show you how to read a PDF file. Now remember, PDF is not a very accessible format. And on the other hand, PDF readers which come for mainstream use for sighted people are again not that accessible to screen readers, especially on your Android devices. Hence, we will have to open this PDF file using other applications like InVision AI or Keebo. For PDF files, I recommend that you should not use the inbuilt PDF viewer or Microsoft Word, because in that you will be able to read the file, but you will not be able to navigate within the text of the file. It will just read from start to finish, and that is not useful if you are reading a long PDF document. So जैसे कि हम जानते हैं कि PDF documents पढ़ने के लिए जो हमारे viewers है, applications है, वो ज़्यादा accessible नहीं है. जैसे कि PDF viewer या अगर आप PDF फाइल को Word में भी खोलते हैं, तो वहां खुल तो जाएगी फाइल, पर वो पहले शब्द से फाइल के आखिरी शब्द तक सीधे सीधे पढ़ता ही रहेगा बिना कोई ब्रेक के. आप उसमें नेविगेट नहीं कर पाओगे. तो इसलिए पीडीएफ फाइल्स के लिए हमारी राय में आपको उसे InVision या कीबो जैसे एप्लीकेशंस में ही खोलनी पड़ेगी. अगर हम डायरेक्टली यहां एंटर करेंगे या ऑल्ट एंटर प्रेस करेंगे, तो वो हमें इनबिल्ट एप्लीकेशन से खोलने के लिए पूछेगा कि आपको वर्ड से खोलना है या पीडीएफ व्यूअर से खोलना है. पर अगर हम उसको ओपन विथ ऑप्शन में जाएंगे, तो वो हमें और ऑप्शंस देगा आपको किस एप्लीकेशन से इस फाइल को खोलना है. So if I double tap on this or I use Alt Enter on this PDF directly, it will open the default applications which are normally Word or your PDF viewer, which, as I explained earlier, is not accessible. Hence, we'll have to use the options and use the open with option and find InVision AI or Keebo, whatever is installed on your device, and open this file using that application. So to do that, you have to press Alt right arrow first and go on the options. So I'm pressing Alt right arrow. More actions for BENETCH overview 1.pdf button. So this says more actions for Benetech 1.overview. So मैंने Alt right arrow किया और मेरा focus जो है more options पे आ गया और मैं यहाँ Alt enter करके options खोल रहा हूँ. BENETCH overview 1.pdf. Share in list 17 items. BENETCH overview 1.pdf. There are 17 options in this, of which we want to find open with option. यहाँ 17 options है जहाँ हमें open with का option ढूंढना है. So हम Alt down arrow करेंगे. Add to start. Make available offline. Link sharing off. Copy link. Make a copy. Send a copy. Open with. And this is the open with option. So now I'm going to press Alt enter on this. ये open with option आ गया. तो यहाँ पे मैं Alt enter दबाऊंगा. Name. Opening BENETCH overview 1.pdf. Drive. Open with InVision AI. Open with InVision AI. Open with InVision AI. So यहाँ पे options बता रहा है. Open with InVision AI. It is showing me options. If I want to see other applications with which this can open, I'll have to press Alt down arrow to see what other applications are there. So I'm pressing Alt down arrow. मैं पहले दूसरे options देख रहा हूँ. Just once button. ये just once है. Selected. Use a different app. Heading 1 of 9. In list 9. Drive PDF viewer 2 of 9. So this is Drive PDF viewer जो accessible नहीं है, which is not accessible. And then there are other options. Word 3 of 9. Word. Home Drive PDF viewer 4 of 9. Reader 5 of 9. This is the Voice Dream Reader. You can also open this file in Voice Dream Reader if you wish. That is also accessible.
Amazon Kindle, 6 of 9. Kindle is another option, but I have tried. It has not managed to open the file in Kindle. Kibo, 7 of 9. Kibo is definitely an option which you should try. PDF Viewer, 8 of 9. And this is another inaccessible option, PDF Viewer. ID Pro, 9 of 9. ID Pro is another option which is pretty good and accessible. So on my phone, I have got 3 options which are accessible. That is Envision AI, Kibo and ID Pro, and Reader, 4 options. So मेरे फोन के ऊपर अगर मुझे ये PDF खोलनी है और लाइन बाय लाइन पढ़नी है, कैरेक्टर बाय कैरेक्टर पढ़नी है, तो मेरे पास 4 ऑप्शंस है जो एक्सेसिबल है. Envision AI है, वॉइस ड्रीम रीडर है जो रीडर के नाम से आपने सुना, कीबो है और ID Pro है. ये 4 में से कोई भी एप्लीकेशन जो आपके फोन के ऊपर है, आप उसे यूज करके खोल सकते हो ये PDF फाइल को. तो मैं इसे आज ये Envision AI में खोलने वाला हूं. So I'm going to use Envision AI today to demonstrate how to read this file. So I'm going to go right up to Envision AI using Alt up arrow again. Word, 3 of 9. Drive, selected, use a different app, heading, just once button, out, open with Envision AI. So I'm going to press Alt Enter on Envision AI to select this, and then press Alt down arrow for just once button. Just once button. And I'm going to press Alt Enter over here. So पहले मैंने Alt up arrow करके Envision AI तक मेरा फोकस ले गया, वहां Alt Enter करने से वो सिलेक्ट हो गया, और फिर Alt down arrow करने से just once को सिलेक्ट किया हमने, और यहाँ पे हम उसको Alt Enter करके ओपन करेंगे. So I pressed Alt Enter. Envision AI. And it is launched. Showing item 1 of 1. So मैंने Alt Enter दबाया तो वहां से Envision AI खुल गया. अब जो स्क्रीन आपके सामने है वो Envision AI का स्क्रीन आपके सामने खुल रहा है. हो सकता है कि अगर आपकी ये फाइल PDF है तो OCR रन करे वो, अगर वो inaccessible है तो कुछ सेकंड उसको लग सकते हैं. So if it is an inaccessible file, it might take a few seconds if it runs an OCR, or it will also might open immediately if it's an accessible PDF. So now I'm going to press Alt right arrow to go through the different options over here. मैं Alt right arrow करके सारे options आपको दिखा रहा हूँ. 011010 Olola. Benetech. Technology serving humanity. So this is the text of the file. जैसे ही आपने Alt right arrow किया तो आपका फोकस जो है फाइल के अंदर जो टेक्स्ट है उसके ऊपर आ गया, and you started reading the text of the file. अब आप यहाँ पे डाउन एरो, लेफ्ट एरो, राइट एरो सब कमांड्स यूज करके आप उसको पढ़ पाओगे, या डाउन एरो करके लाइन बाय लाइन भी आप पढ़ सकते हो. So the moment you press Alt right arrow, your focus landed in the navigable portion of the PDF, and now you can use your standard navigation commands as you might do in Microsoft Word, like your right arrow for the next character, control right arrow for your next word, or down arrow for your next line, to read this whole PDF file. I'm going to press down arrow. Benetech is a technology nonprofit that develops software applications to address pressing social needs. Based in Palo Alto, California, Benetech was created in 2000 on the belief that the benefits of technology must reach all of humanity. I'll press control. जैसे मैंने Alt down arrow किया तो उसने पढ़ना शुरू किया. अगर मुझे उसको रोकना है तो मैंने कंट्रोल दबाया. अगर मैं यहाँ कंट्रोल राइट एरो कर रहा हूं, sorry, I'm just using Alt right arrow. Our program's global literacy extends. Correct. So I can go there. Message BMPLYGAM. Now I'm going to go right at the bottom of the screen by pressing Alt Control right arrow. Export text button. Now these are the options of your Envision AI. This is export text button. जैसे ही हमने Alt Control right arrow किया तो उसका फोकस जो टेक्स्ट से बाहर निकल के Envision के ऑप्शंस पे चला गया, जहां एक्सपोर्ट टेक्स्ट के ऊपर है. अब हम Alt left arrow करेंगे. Go to page button. Go to page option है. This is the go to page option. I'm pressing Alt left arrow to see the different options for reading this PDF using the Envision AI commands. Play button. And this is the play button. If I press enter on this, it should play this file again for me using the Envision AI command. यहाँ पे भी अगर हम Alt enter दबाएंगे तो ये फाइल प्ले होनी शुरू हो जाएगी, और ये Envision के माध्यम से ये फाइल प्ले होगी. Let's see. Pause. Moro. 011010 Olola.
Benetech. Technology serving humanity. Ring. Benetech is a technology non-profit that develops software applications to address pressing social needs. Based in Palo Alto, California, Benetech was created in 2000 on the belief that the benefits of technology must reach all of So your humanity. file Its social enterprise business is being read. So I'm going to press Alt and play to pause it. So the reason why the volume was low, because the media volume is low compared to my volume for TalkBack. Hence the volume was a little low. You can increase that volume, and we are all aware how to increase that. So I'm not going to go into that. I can use Alt left arrow to see other options. Page 1 of 1. And this is the page 1 of 1. Technology tools and services that provide access to information. And by pressing Alt left arrow, my focus came back into the main text of the PDF file. So जैसे ही मैंने प्ले पॉज पे दोबारा ऑल्ट एंटर किया तो पॉज हो गई फाइल, और वहां से ऑल्ट लेफ्ट एरो करा तो मेरा फोकस दोबारा टेक्स्ट में भी आ गया, और मैं यहां से टेक्स्ट के अंदर भी दोबारा पढ़ सकता हूं. As. Now, if I use my command Alt Control Shift right arrow, I can read by word in the PDF file. As. Cerebral. Palsy. Human. Rights. Provides. Secure. You can read word by word also in a PDF file, which up till now was very difficult for people to do on their touch phones. So Alt Control Shift right arrow will navigate word by word on the PDF file, and you can read a particular word and you can navigate the entire document in this way. So let's now close this document by pressing Alt left arrow, which should close InVision AI. Magnifier button. So I've gone one screen back on the InVision AI by pressing Alt backspace, sorry. Drive. More actions for BENETCH overview 1.pdf button 2 of 7 in list 7 items drive. So मैंने Alt backspace किया, जिससे पहला Alt backspace करने से जो PDF की विंडो खुली थी वो बंद होके InVision की मेन विंडो आई, जहां हमने मैग्नीफायर शब्द सुना. वहां से Alt backspace मैंने दोबारा दबाया तो वो भी बंद हो गई, और मेरा फोकस मोर एक्शंस के ऊपर आया, जो PDF के मोर एक्शन है. वहां हम Alt लेफ्ट एरो करेंगे तो कीबोर्ड PDF का नाम आ जाएगा. BENETCH overview 1.pdf PDF modified 6. Correct. तो ये हमने देखा. So now I've just pressed Alt left arrow from the options and I've landed back on the main file name which we started from. So this is how you can read a PDF by opening using the accessible apps on your phone. And I repeat, these accessible apps could be InVision, Keybo, VoiceStream Reader, or ID Pro. These are the 4 which I have on my phone, which work pretty well with any PDF file. And to open this PDF file, you should not press or double tap on this or use Alt Enter on the PDF, but use the options and then go into Open With option. And under the Open With option, you should choose any of these 4 applications to open this file. तो एक बार दोबारा दोहराता हूं कि PDF खोलने के लिए आपको ये फाइल के ऊपर डायरेक्टली Alt Enter नहीं करना है. आपको एक Alt राइट एरो करके उसके ऑप्शंस में जाना है. ऑप्शंस के अंदर आपको ओपन विथ ढूंढना है. ओपन विथ के अंदर आप InVision, Keybo, VoiceStream Reader या फिर आप ID Pro से ये फाइल को खोल के बड़ी आसानी से लाइन बाय लाइन, वर्ड बाय वर्ड पढ़ सकते हैं. So now let's move to the next file format. I'm pressing Alt down arrow to go to a next file. BOOKSHARE overview PPTX Microsoft PowerPoint modified 18 Jan 3 of 7. So this is a PowerPoint file, a PPT file. Most of our visually impaired struggle to open a PPT file and read a PPT file when it is given to them if they do not have a laptop with them. So today we are going to see how we can read a PowerPoint presentation using your Android, using the Google application designated for it, and which is, I'm going to press directly on this file name and it should open it for us.
अब तक ज्यादातर हमारे जो ब्लाइंड है वो पावर पॉइंट नहीं पढ़ पा रहे थे अपने मोबाइल फोन के ऊपर, तो मोबाइल फोन के ऊपर ये हम फाइल आज यहां ऑल्ट एंटर करेंगे। Open BOOKSHARE overview PPTX with editing permission. BOOKSHARE overview PPTX. Navigate up button BOOKSHARE overview PPTX. तो ये फाइल हमारे सामने खुली है। ऑल्ट राइट एरो करेंगे। We are going to do alt right arrow. Undo and redo button. So you're landing on undo redo button. Start slideshow button. Start slideshow. So जैसे ये फाइल खुल गई हमारे सामने, हमने ऑल्ट राइट एरो किया तो पहला undo redo आया। दैट मीन्स कि ये एडिटेबल मोड में खुल गई है फाइल, हम यहाँ चेंजेस भी कर पाएंगे। उससे राइट एरो किया तो स्टार्ट स्लाइड शो हुआ, वो बटन है, अभी हमने उस पे ऊपर कुछ भी एंटर नहीं किया है। वी आर स्टिल गोइंग फर्दर, ऑल्ट राइट एरो, शेयर बटन, दिस इज शेयर, यहां से हम फाइल को शेयर कर सकते हैं। इंसर्ट बटन, insert, that means you can actually insert any frame or you could insert a title bar in this file, so you can edit this PowerPoint if you wish. We are not going in there right now. ये insert button से आप चाहे तो place marker जो है, place holder sorry, जो है फाइल में आप insert कर सकते हो, या title insert कर सकते हो, या text insert कर सकते हो। ticked comments button, This is comments. I'm pressing more options button, and this is more options, which will open the same set of options which are generally there, which you saw when we are opening PDF. ये more options में वही options आपको दिखेंगे ज्यादातर जो PDF के टाइम पे हमने open with करने के टाइम पे जो options ढूंढने थे, वही सारे options यहाँ भी आपको मिलेंगे। यहाँ से भी हम alt right arrow करेंगे। canvas, Canvas means our focus is now in the PowerPoint slide area. जो canvas जहां बोला उसका मतलब है कि हमारा जो focus है slide area में आ गया है। Now from here we are going to use alt down arrow to go into the main slide area. So I'm pressing alt down arrow. slide 3 of 17. What is Bookshare? Title, custom. So my focus landed on slide 3 of 17. So it has told me two things. This is a third slide out of a deck of 17 slides. जैसे ही मैंने alt down arrow किया तो उसने बताया slide 3 of 17, जिसका मतलब ये हो रहा है कि मेरा फोकस जो है तीसरे नंबर की स्लाइड के ऊपर है और 17 स्लाइड्स टोटली ये पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में है। अगर हमें सबसे पहले स्लाइड पे जाना है तो हम ऑल्ट लेफ्ट एरो करेंगे तो वो हमारा फोकस slide 2 of 17. BOO. स्लाइड 2 पे ले गया। Regret the technical inconvenience, friends, and let's go back to our slideshow. So I think I dropped when I was navigating back to slide 1 using alt left arrow. So मैं alt left arrow करके दोबारा slide 1 पे जा रहा हूँ। Slide 3 of 17. What? Slide 2 of 17. Slide 1 of 17. eBooks and reading tools for people with print disabilities outside of the United States. Centered title, alt text description, educator BRS $000009542069 medium.jpg. Picture, alt text description, 177,048,217.jpg. Picture, alt text description, 476,804,935.jpg. Picture, layout, title, slide, 4 objects on the page. The reason why I allowed you to listen to everything was to get an understanding of this slide. So at the end it said layout with 4 objects, and it also announced the pictures, and these pictures do not have any alt text, so it was reading all that junk characters. So this is how you're going to understand the layout. So this slide has got 4 object placements in it, and there are images, and there is the text right at the top. So I'm going to press alt down arrow now to go in the slide. Enter. English keyboard hidden. Showing English keyboard. Navigate up. Canvas. Thank you. Center title. Picture. Just a second. Slide 15. Bookshare. A great value.
My focus is shifted to slide 15. I'll come back. Slide 14 for your trial use. Navigate up button. Canvas. For your trial use. Start slideshow button. Canvas. For your trial use. Custom bullet. Slide number 14. For your trial use. Title. Custom bullet. Email. Username. Link start. Individual demo at Bookshare. More options button. I'm just going back. Slide 15. Bookshare. A great value. I'll just go back and come back in this slide. English keyboard hidden. Okay. Now I should be able to do it. Not ticked comments button. Insert. Canvas. Slide 16 of 17. Slide 13 of 17. I'm pressing Alt left arrow to come back. Slide 8 of 17. Slide 1. Slide 5 of 17. Slide 4 of 17. Slide 1 of 17. Ebooks and reading tools for people with showing So English keyboard. System status change keyboard. You could see how easy it was to navigate within the slide. Even if I was lost, I could come back quickly. If I was just using my touch, I could have taken years to do that same thing. तो जैसे आपने देखा कि मेरा फोकस हट गया था, फिर भी मैं कीबोर्ड से बहुत ही जल्दी दोबारा स्लाइड 1 के ऊपर आ सका. अगर मैं सिर्फ टच स्क्रीन का इस्तेमाल करता तो ये काम करने में मुझे काफी टाइम लग सकता था, पर ऑल्ट लेफ्ट एरो करके कीबोर्ड का इस्तेमाल करके मैं बहुत जल्दी से स्लाइड में आ सका. अब ऑल्ट राइट एरो करके स्लाइड 2 में जाते हैं. Navigate up button. This. Bookshare, a great value. Title. Custom bullet. People with qualifying disabilities pay based on World Bank index rates. For example, in person with print disability pays. Kenya, $5 to register and $10 per year. Ethiopia, same. UK, $25 to register and $50 per year. So Body. this is how you can actually go in the slides and do whatever you want. You can even type here and demonstrate to people. Now, अगर demonstration करना है, ये editing mode में है, पर demonstration के लिए हमें slideshow इस्तेमाल करना है. So we'll go up and use the slideshow button to use the demonstration. If I am going to demonstrate in a meeting, I'll use the slideshow. Bookshare, a great value. So I'm going Canvas. up. Share button. And Start slideshow button. this is the start slideshow button. So मैं सबसे ऊपर की लाइन में start slideshow button पे आ गया हूँ. I'll come back to the start slideshow button. I'm going to press Alt Enter. Showing password keyboard. Pop-up window. Selected 1 of 3 in list 3 items. Pop-up window. So यहाँ पे it is showing you 3 options. When you start the slideshow, it is going to give you 3 options. Present to a meeting, 2 of 3. It says present to a meeting. Selected 1 of 3. Present to a meeting, 2 of 3. using this device. Present to scheduled meetings, show calendar events, 3 of 3. And this is the third option. So we are Present to a meeting, 2 of selected 1 of 3. using this option. Password keyboard hidden. Slides. Loading slides. Slide 15 of 17, Bookshare, a great value. So I'm just going to press home. Page changed. Slide 14 of 17 for your trial use. So this is the slide 14. Page changed. Slide 4 of 17, Bookshare offer. So I'm Page going to changed. go to Slide 2 of 17, BOOKSHARE. Currently presenting slide 2 of 17. Okay, so now we are on slide 2. We can move to slide 3 by just pressing Alt right arrow. Page changed. Slide 3 of 17. What is Bookshare? Currently presenting slide 3 of 17. Now for blind users, there is a catch over here. There is some minor limitation. When in the slideshow, it will not read the entire slide for you using Android phones. But if you're using your laptop, it will read out the entire slide to you. It will only read the title of the slide when you are using the slideshow. This is one small limitation of the slides program that we have on your phones. I can go to slides, cited or partially cited, will be able to see the page changed. Slide 4 of 17. What does Bookshare offer? Currently presenting slide 4 of 17. But I cannot read the text what is on display. So I have to memorize all my slides, or I have to have it on a separate device with me.
It could be a recorded message or it could be a braille writing. Any which ways, you could have it recorded with you and you could read out from your notes as to what is there on the slide. Translating in Hindi. स्लाइड्स का एक ही ड्रॉबैक है या एक लिमिटेशन है फिलहाल जो हमने देखा है कि जब आप स्लाइड व्यू में है उस वक्त वो टाइटल बार रीड कर रहा है, यानी प्रेजेंटेशन में सामने वाले बैठे हैं जिनको अगर वो साइटेड है उनको पूरी स्लाइड दिख रही है, पर जब हम विजुअली इंपेयर्ड के तौर पे स्लाइड चेंज करेंगे, जैसे कि मैं स्लाइड 5 से स्लाइड 6 पे अभी जा रहा हूं. Page changed. Slide 5 of 17 in partnership. Currently presenting slide 5 of 17. So यहां पे जब वो आ रही है उस वक्त वो सिर्फ उसका टाइटल पढ़ रहा है पर उसके कंटेंट्स वो नहीं पढ़ रहा है. उसका कोई तरीका अभी तक हमें नहीं मिला है स्लाइड पढ़ने का. Page changed. Slide 6 of 17 for. तो ये एक लिमिटेशन हमने अभी तक देखा है कि ये स्लाइड्स दिखाने में, प्रेजेंट करने में बड़ा आसान है, पर हमें अगर इसके बारे में बताना है ये स्लाइड के अंदर क्या है, अगर वो मुझे मालूम नहीं है, हमने उसकी कोई ब्रेल कॉपी या ऑडियो कॉपी बना के साइड में नहीं रखी है, तो थोड़ा डिफिकल्ट हो सकता है. पर जो उससे पहले वाला व्यू था, जो एडिटिंग व्यू है, उसके अंदर आप सब कुछ कर सकते हो हमारे हिसाब से. सो ये छोटा सा लिमिटेशन के साथ मैं ये बैक कर रहा हूं. BOOKSHARE overview PPTX. So I just close the slideshow. Selected slide 7 of 17. Who qualifies for Bookshare? Title, And I'm custom going bullet. to go Alt back space to go back from this slides window and close slides. Alt backspace करके मैं slides को बंद कर रहा हूं. App list. Showing items 1 to 30 of 106. Drive in grid 22 rows, 5 columns. App list. So मैं drive को दोबारा खोल देता हूं. 6 by 6. Drive. Reading programs in the digital age. Docs, Microsoft Word, modified 18 Jan, 6 of 7, in list, 7 items. Drive. Now I'm going to go to the next file and see what file type is there. The Global Book Famine for People with Disabilities. Docs, Microsoft Word, modified. Reading programs in the digital age. Docs. Inclusion ALCY4J webinar invitation.txt. Text. Evaluation of performance for use of technology. XLSX, Microsoft Excel, modified 30. So now let's open an Excel file. Till now we have seen a PPT and a PDF. Now we're going to open an Excel file and see how your Google applications is going to handle your Excel file. So अभी तक हमने PPT और PDF देखा. अब हम देखेंगे कि Excel फॉर्मेट में अगर फाइल है तो वो किस तरह से आप फोन के ऊपर पढ़ पाओगे. तो यहाँ मैं Alt Enter दबा रहा हूँ. Drive on top, drive on bottom. Evaluation of performance for use of technology, XLSX. Data. Loading. Navigate up button. Evaluation of performance for use of technology, XLSX. Sheet data activated, 20 rows, 6 columns. Loading completed. So as you heard, it's pretty good in terms of telling us the number of rows and columns on this sheet. And it also told us that it was loading completed. So all that is pretty good. Coming soon, 17 new titles. George Lopez, we'll do it for half. When it comes to this fact. So जैसे आपने सुना कि जैसे ही ये स्लाइड्स एक्सेल शीट खुल रहा था तो उस वक्त हमें वो पूरी जानकारी दी. उसने ये भी बताया कि कितनी रोज कितनी कॉलम्स है इस पेज के ऊपर और लोडिंग कंप्लीट होने पे उसने लोडिंग कंप्लीट भी हमें बताया. So हर बार की तरह हम Alt right arrow करेंगे. As usual, we're going to use Alt right arrow to go through the top and see what comes. Undo button. This is your undo. Redo button. Share button. More options button. So if you notice, these buttons are common in both slides as well as over here in sheets. You will see the same row of buttons at the top. जैसे हमने देखा कि slides में भी यही buttons थे और sheets में भी ऊपर की row में यही buttons है. अगर हम वहां से आगे आएंगे. Grid from A1 to D31, 0 frozen rows and 0 frozen columns. So now you are into the Excel sheet. Now you can use your up, down, right, left arrow only, not with Alt, but just the arrow keys, and you should be able to navigate. Selected number of phone users, edit box, enter text or formula. Selected A4, 12 has formula. I'm just using my down arrow. Selected A5, 6 has formula. Right? If I go back
right at the top so that you can understand the layout of this Excel sheet. मैं खाली सिर्फ down arrow, up arrow use कर रहा हूँ और मैं Selected A3, number of phone users. मैं A2 पे जा रहा हूँ. Selected A2, table of averages 2017, 2018, 2019. So this is WhatsApp checking for new messages. Title of the slide, and now I'm going pressing down arrow for A2. Selected A3, number of phone users. Now I'm going to press right arrow to B3. Selected B3, phone use marks. Right arrow. Selected C3, marks class 6. Right arrow. Selected D3, marks class 7. So this table is basically showing the number of phone users, blind students in a school, and it's showing that the number of phone users, comparing them with their annual marks and the averages that they scored. And this table is comparing them with those students who are not using phones and their average marks. So it is depicting the difference between the children who were using phones and not using phones and the difference to their annual scores. So this is the table which it is showing. ये जो टेबल दर्शा रहा है, ये बता रहा है कि एक स्कूल का डेटा यहाँ पे था, जहाँ पे कुछ फोन्स, स्मार्टफोन्स बच्चों के दिए गए थे और कुछ बच्चों के पास स्मार्टफोन नहीं थे. तो जिनके हाथ में स्मार्टफोन था उनके एनुअल मार्क्स कितने थे और जिनके पास नहीं था उनके एनुअल मार्क्स में क्या फर्क आया, वो 3-4 साल के पीरियड के ऊपर इसको मॉनिटर किया गया था. और ये उस टाइप का ये एक एक्सेल फाइल हमें हमारे सामने है. So I can use my down arrow, left arrow, right arrow, up arrow to navigate within this. I can use my home and end to go directly to the first and last cells. So I'm going Selected C3, marks class. back to my Selected A3, number of phone users. and I'm going to press down arrow, number of phone users. Selected A4, 12 has formula. So it says 12. I'm going to press right arrow. Selected B4, average yes phone. So this is how you can navigate within your Excel sheet. कई सारे हमारे ब्लाइंड यूजर्स ने हमें पहले भी बताया था कि एक्सेल में नेविगेट करने में बड़ी दिक्कत आती है टच इंटरफेस के अंदर, क्योंकि वो सेल टू सेल जा नहीं पा रहे थे और वो पूरा अंदाजा नहीं लगा रहे थे कि एग्जैक्टली एक पूरा टेबल किस तरह से है, एक्सेल में क्या डेटा है, वो समझ नहीं पा रहे थे. तो इस तरह से जो हम अभी आपको नेविगेट करके बता रहे थे, सेल बाय सेल आप जा सकते हैं, पूरे एक्सेल को कितना भी कॉम्प्लिकेटेड है आप समझ सकते हैं और बड़ी आसानी से उसमें नेविगेट कर सकते हैं. तो ये सारी चीज हम एक्सेल में कर सकते हैं. यहाँ अगर डेटा इंसर्ट करना है तो वो भी हम कर पाएंगे, सिलेक्ट करना है तो वो भी कर सकेंगे. ये सारी चीजें हम जैसे एक नॉर्मल एक्सेल शीट में करते हैं वैसे ही हम यहाँ पे भी कर पाएंगे. So you can select rows, select cells, or enter data as you might do in a normal Excel sheet on a desktop or a laptop. Similarly, you can do it over here also. We are not going to go into that detail at this point in time. We're just going to give you an overview as to how it is being used. So this is what we saw about the Excel files. I'm going to use Alt Backspace to close this Excel file for this moment. Finished editing. Evaluation of performance for use of technology, XLSX. I said finish editing, और अगर कुछ changes है तो यहाँ undo भी है. अगर if we have made any changes and we don't want to save, Navigate up button. so there would be an undo button also over there. Undo button. There it is for you. So you can press this undo button and you can revert all the changes which that you might have done in this Excel file. In Google Sheets, Slides and Docs, the moment you close the file, it will save all your changes. There is no save button over there. So if you just close the file, it should save all your changes. If you don't want to save changes, you should use the undo button and remove all the changes in the file. Google Sheets या Docs में सेव बटन जैसा नहीं है. आप डायरेक्टली फाइल को क्लोज कर दोगे तो वो सेव कर देगा चेंजेस. अगर आपको नहीं सेव करने हैं तो ये अंडू बटन के ऊपर आपको अंडू करना है, तो वो जो भी चेंजेस आपने किए हैं उसको अंडू कर देगा. अगर यहां से हम ऑल बैकस्पेस कर देंगे, All sheets menu button.
क्लोज Drive. हो जाएगा. Evaluation of performance for use of technology, XLSX, Microsoft Excel, modified 13 MAR, 4 of 7, in list. So if I just pressed Alt backspace, it closed that Excel file and my focus has come back to my Google Drive folder on that file name. So now I'm going to press Alt down arrow to see what is the next file type for me. Inclusion ALCY4J webinar invitation.txt, text file, modified 18 Jan, 5 of 7. So this is the .txt file. Let me show you a docs file first before I show you the .txt file. Reading programs in the digital age, docs, Microsoft Word, modified 18 Jan, 6 of 7. So this is a docs file, a Word file. So let me open this with Google Docs. Drive. So I just pressed Alt Enter. Open reading programs in the digital age, docs with editing permission. Reading programs in the digital age, docs. Viewport view, reading programs in the digital age, docs. So ये जो docs फाइल है हमने खोली और ये Google Docs में खुली है फाइल. यहाँ पे भी Alt right arrow करके हम देखेंगे ऊपर की लाइन में क्या है. We are just going to see what is there, what options are we getting by pressing Alt right arrow. Edit button. This is the edit button. Navigate up button. Document title, reading programs in the digital age, docs, rename button, saved in Drive. Correct. So you can rename this file over here. यहाँ पे आप फाइल को अगर रीनेम करना है, ये फाइल को कोई और नाम से सेव करना है, तो यहाँ पे आप कर सकते हैं. जैसे हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में F12 यूज करते हैं, सेम फंक्शन यहाँ पे. दिस इज द F12 फंक्शन दैट वी यूज इन माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ऑन योर लैपटॉप्स. Share button. Directly you can share. Not ticked comments button. You can put some insert some comments over here. More options button. These are the more options, standard, जो हमने सारे programs में देखे. And then your focus. Editing, document title, editing, edit box. And this is the edit box. So now you just have to press Alt Enter over here and your focus is in the WhatsApp checking for new messages. Okay. So now I'm going to press down arrow. Programs in the digital age D. Case 4. Print digital. Okay, so it is reading line by line because the screen is small. There are less number of character words on the each line. So format neutrality. It is just November 2016 draft. Introduction. New line. Aspiring readers and learners need books, yet access to relevant reading. Correct. So it read line by line. Now I'm going to go control right arrow. Sorry. More options button. Let me just come back into editing. Editing, edit box. There it is. New line. Has long been a barrier to education. Okay, so now if I use Shift right arrow, I can select text. What's happening? Format button. Editing, edit box. New line. New line. And lifelong learning around the globe. Small issues, it seems. It's not allowing me to navigate by word. But which should in normal circumstances. Lifelong learning. Okay, so now it has started working. Perfect. So now I can go character word by using my standard reading commands. Around the globe, comma, particularly, access to, language appropriate, and properly leveled. Okay, so if I want to go P, R, character by character, I'm using my character reading command. O, P, E, R, L, Y, dash. I can select text. I can copy text. I can do virtually everything that I can using Microsoft Word. I can select all text also. If I use the Control A command, everything will be copied. I can even format text, which I'm going to show you when we
open a new document and show it to you. You can insert headings, styles, bullets, numbering, bold, italic, everything is possible in Google Docs. So I'm not going to disturb this document. Let's close this document and open a new document for you and show you all that. तो जैसे कि मैंने बताया कि ये सारी फॉर्मेटिंग भी हम कर सकते हैं, पर ये डॉक्यूमेंट जो है उसको हम डिस्टर्ब नहीं करते हैं, एक नए डॉक्यूमेंट को खोल के हम करते हैं. English keyboard hidden. So I'm going to go back, Alt backspace. Google Docs saving reading programs in the digital age docs. So you Drive. have saving. Reading programs in the digital age docs. जैसे हम बैक करते हैं तो वो सेव करके बाहर निकल जाता है. So now I'm going to go right at the top. As I said earlier, there is this create button. We need to find that create button. Create button out of list. Which is right at the top. So I use my navigation, Alt Control left arrow to go right to the top of the page. And I'm going to press Alt Enter here. Create new. Folder, row 1, column 1, in grid, 2 rows, 3 columns, create new. So it new. is asking me, what do you want to create? Do you want to create a folder or? Upload, column 2. Upload. Scan, column 3. Scan. Google Docs, row 2, column 1. Google Sheets, column 2. Google Slides, column 3. So all this is possible when you use your create new option. So I'm going to open Docs. Google Sheets, column 2. Google Docs, column 1. I'm going to press Alt Enter. System status change keyboard, English and Indic languages, Google Indic keyboard. Showing English keyboard. Untitled document. Editing, edit box, untitled document. So the moment you press Alt Enter on a Google Docs document, your focus is in the edit box and your keyboard is open on your phone also. The touch interface also, your keyboard will be displayed and you can start directly typing over here. जैसे ही आपने Google Docs में Alt Enter किया तो आपका डॉक्यूमेंट खुल जाता है और आपका फोकस जो है वो एडिटेबल फील्ड के अंदर है, कीबोर्ड खुल जाता है एंड आप डायरेक्टली टाइपिंग करना शुरू कर सकते हैं. सो यहाँ लेट्स टाइप अ फ्यू लाइंस. सुशांत, कैन यू कंफर्म कीबोर्ड लेआउट? यस सर, अभी आपका ABC में कैन यू चेंज नाउ? इंग्लिश में ABC हो रहा है ना अभी? यस सर. Multilingual typing, Gboard. English keyboard hidden. Okay. Showing Hindi, India, ABC. This is Hindi and English, Google Indic keyboard. Yeah. English and Indic languages, English. Google Indic keyboard. English. Showing English keyboard. This is English, sir. English, fine. A. Is. Okay, fine. New line. This. So, perfect. So I've typed a few characters. Today I'm getting a little difficulty because actually it should read my Demonstration. A. Is. This. So this is a demonstration, is what I had typed. Now, actually, if I select this, I can do some formatting on it also. This. So I'm just going to use my standard. Now it's not saying, but till yesterday it was saying over here, when I press Control Shift right arrow, it should say that this is selected. So should select what? Text? Yes, sir. Yes. Yes, yeah, so fine. So it's not saying today for some particular reason. Maybe it needs a restart of my talkback or something. And there was this couple of calls which came in between. So it has disturbed it a little. So जैसे मैंने Control Shift right arrow किया तो उसने text select कर रही है. जो cited है वो देख पाएंगे. And now I can use my Alt up arrow to go into the options. Format button. So I can use the format button over here. Pop-up window. Selected text tab 1 of 2. Pop-up window. English Okay. keyboard hidden. So now I can come down. Not ticked. Italic button in pager. Like if I press this, the whole text will get italicized. Style button. Normal text. Is it- Open subpalette. So this is Sir, can you do it again? एक बार, can you do it again? selection. Selection. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Not ticked. Italic button. Okay, Selected let text me tab. Close this. System status change keyboard. Yep. English and Indic languages. Google Indic keyboard. Showing. Let me disconnect and reconnect my keyboard. Showing English keyboard. Showing English keyboard.
Okay, let's see. Is it working now? Editing, edit box. Yep. Yeah. New line. See? New line. English. This is. Okay, is it selecting now? No, sir. No. So there is something wrong. Sorry, I am not able to demonstrate this nice little feature, but if you try this, it will demonstrate. Till yesterday, it was happening. Unfortunately, some fancy things do keep on happening with your Android phones. This is some little unpredictability that you will see, especially if you open some documents and if you're doing something, if you get some calls, this is what I observed. Calls will disturb your formatting. So you'll have to close the application and open it again. And then generally they will start performing the way they should. यहाँ पे टेक्निकली जो हम देख रहे हैं कि कल तक ये सिलेक्ट कर रहा था, पर आज क्योंकि ये आपने देखा होगा कि ये डेमोन्स्ट्रेशन के टाइम में बीच में साइलेंट रखने के बावजूद, डू नॉट डिस्टर्ब रखने के बावजूद भी कुछ 2 कॉल्स बीच में आ गए, जिसकी वजह से ये थोड़ा सा डेमोन्स्ट्रेशन में दिक्कत आ रही है। ये पहले भी हुआ था। ऐसे हालात में अगर हम ये एप्लीकेशन बंद कर देंगे, पूरा ड्राइव वगैरह बंद करके दोबारा खोलेंगे, तो चांसेस है कि ये सही चलेगा। राइट नाउ समय के ध्यान में रखते हुए हम वो नहीं करेंगे। So we are just going to close this. English keyboard hidden. English keyboard. And we're going Finished editing. to just come out of this. This is a demonstration. Right? So this Drive. is my drive. Create button. Drive. And I'm going to come out of drive. Sort by name. 1 of 7. In list 7 items. Demonstration folder. Modify 12 April 2 of 7. So I'm going to close everything. App list. I'm going to show you Drive in grid 22 rows 5. applications. Home screen 1 of 3. NDTV news. I'm going to show you calculator now. BBC iPlayer radio. Calculator. Okay, so I'm going to show you calculator. Calculator. No formula. Calculator. Now, if you have a numpad on your USB keyboard, this is the most simplest way to do your calculations. So I'm going to use my numpad on. Numlock on. And you could hear numlock on. I'm going to say 1. 1. End of field. 0. 0. 100 plus. 100 plus. End of field. 5. 1. 0. 100 plus 500. End of field. 600. as simple as this. जो लोगों ने कैलकुलेटर यूज किया है फोन के ऊपर, और जो हम स्ट्रगल करते हैं, एक एक डिजिट को सिलेक्ट करते हैं, फिर ऊपर जाते हैं, नीचे जाते हैं, फिर प्लस दबाते हैं, जैसे कि आपने देखा कि कैलकुलेशन करना, अगर आपके यूएसबी कीबोर्ड के ऊपर नम पैड है तो आप सिर्फ नम पैड ऑन कर दो और डायरेक्टली जैसे हम नॉर्मल डेस्कटॉप के ऊपर यूज करते थे कैलकुलेटर, बिल्कुल उसी तरह से आप कैलकुलेशन कर सकते हो। जैसे आपने देखा कि मैंने 100 प्लस 500 इज इक्वल टू 600 हो गया। यहाँ पे अगर हम मल्टीप्लाई दबाएंगे 600 times end of field 600 4 600 2400 जैसे मैंने टाइम्स 4 किया, मल्टीप्लाई बाय 4 किया तो 2400 हो गया। I just used the multiplication by 4, it became 2400. I'm going to use the divide sign now. 2400 divided by end of field 2 2000 1200 I press 2400 divided by 2 and you got 1200. The best way of using your calculator is with your numpad on, which gives you a lot of freedom, especially if you are working in an environment where you need to do a lot of calculations and you do not have access to a desktop or a laptop and you're going to do it using your phone. It's a wonderful way of using your calculator. तो जैसे आपने देखा कि अगर आपके पास लैपटॉप या डेस्कटॉप नहीं है और आपको कैलकुलेशन की काम की जरूरत पड़ेगी और या पड़ रही है, तो आप इस तरह से कैलकुलेटर का इस्तेमाल बहुत आसानी से और बहुत ही जल्द कर सकते हैं। So let's close calculator. home screen 1 of 3 calculator home screen 1 of 3 Similarly, you can use your WhatsApp or your other messaging applications and quickly type
messages. If you want to type long messages, that is another possibility where you can use your WhatsApp to do all such things. Let's see what we can do. Ghana. LinkedIn. Is right at the Duo. bottom. So I'm going right Phone. here, and Zoom. WhatsApp. and there it is, WhatsApp. So मैं WhatsApp खोल रहा हूँ. I'm opening WhatsApp. Email. Martin Kiati. Read Orbit Kenya demo trial. Call your message to Martin Kiati. Okay. So now I'm just using my alt down arrow. Selected chats 3. So it says there are 3 chats, alt down arrow. COVID and mobility of blind button in list 25 items. So this is the first conversation. Bisector COVID response yesterday +254727778. Digital literacy yesterday Ragu https So I can ://youtube.be Use Yaro car kafila man woman boy boy down arrow. Aggie BOOKSHARE yesterday dear showing English keyboard selected Yaro car kafila man woman boy boy So yesterday if I John open this, I can immediately start typing over here. It has landed in my edit field and I can type. I'm not going to do that right now for English keyboard hidden safety reasons. And I'm home screen 1 of 3 WhatsApp. home screen 1 of 3 तो जैसे आपने देखा कि हम WhatsApp में भी बड़ी आसानी से जा सकते हैं और डाउन एरो से कॉन्वर्सेशन में जा सकते हैं. जैसे ही कॉन्वर्सेशन पे आपने एंटर किया तो एडिट फील्ड खुल जाएगा और आप डायरेक्टली टाइप करना शुरू कर सकते हैं. ओके.